tardi oyentenan di Voz di Boneiru 94.7. Tur ku ta sigui nos via plataformanan visual, un bon tardi. Awe kombersando ku Emma riba tur djamars i nos tin un invitado, ami ta bisa speshal. Dikon? Pasobra e ta na Boneiru e dianan aki mi a bisa laga mi kombersá kuné un dia. Pasobra mi ta kòrda na 2010 nos Mi a skucha un piesa di dje ku te ainda ku ta zona den mi orea. I ma promé ku esei, laga nos kombersá un ratu ku nos oyentenan pa rekordá nos oyentenan, tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan visual riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente, esta di pone organisashonnan òf individualnan ku ta aktivo den nos komunidat Òf ta traha riba desaroyo dje hóben, e hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura di Boneiru. I hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I awe, manera m'a bisa kaba, nos tin Bertie Komprou huntu ku nos i mi ta laga e mes introdusí su mes. Bon tardi. Bon tardi Emma, bon tardi na tur esnan ku ta skucha i mira tambe. Un plaser pa ta ei den Emma su programa. Anto ya, ami Bertie Komprou manera Emma bisa. I ya, mi ta gewoon un, mi ta kere un hoben ku gewoon un proposito mi ta kere. Esei den un artíkulo laga nos bisa asina. Aha. Anto Bertie, manera nos ta bisa kaba na 2010, pasó e tempu ei, mi a skucha bo kanta, ma mi no sa ku promé ku esei ku bo tabata aktivo aki na Boneiru den gruponan òf kon e koe a bai? Mi ta kere. Mi a bin biba Boneiru na mi ta kere 2007 mi a bin biba Boneiru prome ke esei di mes mi parti di mi mama su famia ta boneriano ke men e band ku Boneiru semper ta tei hopi vakashon nos ta akinan e parti di famia ku ta na Kòrsou òf na Hulanda tambe semper tabata bezig ku E parti musical di di Boneiru, e parti di folklor di Boneiru, mi ta kere esei ta bin for di mi opanan, mi tantanan, mi tionan, tur hende semper m'a lanta bezig ku e parti di famia ei, bezig ku e muziek boneriano, simadan, keseinan na kas di mi opanan na Kòrsou. Anto, ya, mi tanchi tabata tin un banda di di mucha, ke ta guia mucha, siña nan toka keseinan. Ah, bèrdat. Anto mi tambe pasa dor di e skol di dje ei, anto mi ta kere asina e parti di e músika òf e e amor pa e parti di e músika ei a bini, e parti di folklore. Ke men bo a toka den e grupo Margriet i su muchanan. MDM, muchanan di Margriet, si. Anto ya, 2007 ora m'a bin biba Boneiru tambe mi taba mi ta kòrda ku M'a toka un tempu ku Sebari, m'a toka ku Rincon Crioyo tambe, anto ku Rincon Crioyo mi a partisipá. Partisipá, aha. I kiko bo bisa mi di Sebari dje tempu ayá? Bo a bin ku e nòmber e pone mi, mi ta un nostalgia un tiki. Si, Sebari mi ta kòrda tabata eigenlijk. Mi kier sa e lèsnan tabata tuma lugá den sentro di bario si mi no ta erá. Ta bèrdat. Anto ta muchanan di Rincon ku tabata haña formashon eigenlijk musikal riba tereno kultural. Juist. Mi ta kòrda. Anto ya, ami ta kòrda mi ta ta un mucha tòg wèl un tiki, ya la no no bisa mala mucha pero mi ta ta un tiki rebelde dus mi ta ta. Un tiki cana riba caya ke eseinan pero door di e parti di musica ei cu semper toch a trek mi of arte en general anto mi ta corda Kemi a yega bisa mi ey bin join nos un bia anto asina ei ta tin momentonan cu mi tambe por a join cu Sebari. Bo sa berdad paso na 2006 como miembro di Di directiva di e centro y bario nos a bisa laga nos ban lanta, laga nos ban lanta algo den Rincon pa muchanan bolbe yega cerca nos, anto e asina mi a tuma riba mi, mi ta enseña muchanan toca cuarta. Anto mi a hasi esei tambe. Sí. Buska mi ta tin amistad ku merikanonan a sponsor kuarta, haña wiri fo'i Aruba i barí boneriano mes a traha. Anto asina nan a kuminsá lès i di mes nan ta gana di toka no. Anto muchanan a biña serka manera awe mi ta kòrda pasobra dor ku mi mes ta ta e hopi mi ta traha. Mi tin bisa si ku mi no ta ta un miembro vast tampoko di e grupo. Ta tin ora ku mi ta por a gewoon dumendo. Esei mi ta yama danki pasobra hopi bia maya tipo di oportunidatnan asina. Mi ta kòrda ku ku Tutti Frutti tambe manera ami ku Kemi tin ora ku Yos tambe nos ta por a join. Ami ta mira nan komo oportunidatnan ku mi tabata haña pa kita mi ban bisa for di kaya òf kana riba kaya òf hasi otro kosnan e Ta bai tabata di aiden. korekto Sí, korekto. sí, bèrdat. Tabata, por ehèmpel, un kos tambe ku awor aki mi ta atmirá mayoria dje muchanan ei nan a sigui. Sí. Kemi Sí, sigur, mes, sigur, sigur, Kemi. sigur. Anto, loke ku mi ta gusta tambe, nan a a versa te ku Ora ku nos mester di un un tokadó i kuarta nos ta pidi Kemi pasobra e ta ku nos semper. Kemi. Anto ultimamente nos tin e jersey, jersey pasobra nos a mira tambe e e seriedat den nan. Ora di bin training nan ta prome ku e maestro mes. Anto ainan bo a mira i ora ku mester replasante nos ta buska nan. I ami ta yama danki na tur ku a yuda e tempu aya. Por ehempel Gonzalvo yuda Francis Domacassé e tempo ayal, Lando, Rishi, asina ei nos a crea un un par di nos hobennan cu awor aki ta marca pouta riba stage. Sigur sigur. Y Bertie mi ta sa mi tin gana di scucha e pieza Prome ku nos sigui. Ok. E piesa kon yama e? Rincon ta bon. Rincon ta bon. No, video ta? Aha. Rincon ta bon. Desai bo a bisa ku e video ta check. No, e Rincon ta bon ta esun ku mi a partisipa kuné. No, si, aki den nos tine. Bo a bisa e ba hañ'e. Ese video aki no ta esun e no. No, no. E locual nan cu bo manda ta otro cos. Otro cos, aha. Rincon ta bon. Bo ta busque por ta tur este nos ta sigui conversa. Pasobra ta bon toch pa nos oyentenan scucha pieza ey. Dicon mi ke pa nan scucha tambe? Pasobra bo ta participa cu un pieza, anto despues nunca mas bo ta tende na radionan. Ma aki nan si tin hopi di nan cu ora cu sea Francis of ami Ta ta tocando nos e temporada aki ta na nos ta toca. Sorry, segun mi, mi ta corta Emma djis un rato, segun mi mama mand'é den mail berdad si, segun mi mama mand'é den email tambe ta e video esey ta e ora. Mi djis double check ke. Pasobra aki den tambe nos tin piesanan di e temporada ei. Pero si nos hañ'é via videoclip tambe ta bon e ora nan esnan na cas ta mir'é. Si. Si, mama di. Si. Si, corecto, si, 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 si. Si, ora ta cla ta bisa mi. Anto asina e e videoclip a ser haci na Corsou of aki mes e tempo ei? No, e tempo ei nan a nan a grab'é, si, nan tabata. Si, Rincon ta bon. Músiko, kantante, bon kòki i bailadó. P'esei m'a bin awe pa trese boso mi kansion. Eh, mi tende, eh, eh. Lanta riba Rincon, ban kanta. E ta un bario chikitu, un pueblo di famia ku a mantene kultura i su tradishon di simada. Fo'i su karnaval te simada, aktividatnan kultural 30 di aprel. Rincon ta bon. Fo'i su karnaval te simada, aktividatnan kultural 30 di aprel. Rincon ta bon. Mami na Rincon, mami na Rincon. Pa informashonnan kultural. Rincon ta bon, eh, den historia. Rincon ta bon, ai ai, den deporte. Rincon ta bon, festival kanshon krioyo. Rincon ta bon, ey, Rincon ta bon. Rincon ta bon, ai ai, Rincon ta bon, eh. Rincon ta bon. Y dice. Un boca bisa otra we. E ta bon. Rincon ta bon. E ta bon. Magazine rey. E ta bon. Na goto be. E ta bon. Trudy Lourdes. E ta bon. Bay boca oni. E ta bon. Susi Madam. E ta bon. Plata cultural. E ta bon. Sa di destaca. E ta bon. Di musica. E ta bon. Bo mester ta. E ta bon. Plato bon drecha. E ta bon. Ayuda cu bo bira. Bista nan ta bisa. Hey, e ta bon. E ta bon. Rincon ta bon. E ta bon. Ay, ay, e ta bon. E ta bon. Rincon ta bon. E ta bon. Hende ta bola na abundancia. Rincon ta bon. Ay, 30 di april shonan. Rincon ta bon. Pa kumida krioyo. Rincon ta bon. Pa ambiente sin madan. Rincon ta bon. Pa informashonnan kultural. Rincon ta bon. Hende historia. Rincon ta bon. Ai ai, den deporte. Rincon ta bon. Festival kanshon krioyo. Rincon ta bon. Ey, Rincon ta bon. Rincon ta bon. Ai ai, Rincon ta bon. Ey. Rincon ta bon. Un boca bisa otra we. E ta bon. Rincon ta bon. E ta bon. Magazine rey. E ta bon. Den na goto mer. E ta bon. Trudy Lourdes. E ta bon. Bay boca oni. E ta bon. Den Susi Madam. E ta bon. Na cultural. E ta bon. Di destaca. E ta bon. Di musica. E ta bon. Bo mester ta. E ta bon. Plato bon drecha. Ayuda cu. Snel a caba. Asina ki piensa. Ay, ma, ma reconoce hopi de hobennan cu a cuminsa den ese bari e tempo ya. Sí. Y asina ey nan a crece, 2010, diesinco aña pasa. Diesinco aña bula pasa, nada asina ya. Sí, anto asina Bertie a sigui aki na Boneiru. M'a keda, mi ta kere despues di esei m'a keda un, no, mi e aña y mes m'a bai Kòrsou. Pasobra mi ta kòrda ku mi mama a bisa mi ku tabata tin, el a el a lesa algu den korant ku tin un grupo di teatro di hóben na La Tentashon, un parti di Teatro Luna Blou ayanan, anto nan ta buskando hóben pa partisipá den un, ban bisa, den un obra teatral. Anto el a bisa mi, el a puntra mi ku no ta parse mi algu leuk pa mi dun mei kuné. Mi a keda pens'é, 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 pero semper ta kosnan ku mi ta ke. Anto e ora mi a disidí, mi di, Mama sa kiko mi ta bai. Anto e ora mi a bai, asina mi forma, kuminsá forma parti di e, ban bisa, e jeugdtheatergezelschap nan ta yam'é na Kòrsou e ora. Anto kon kon esei ta ta aki ku bo tarea ta ta den dje? Esei tabata ta, nos tabata haña lès riba diferente disiplina di teatro, ban bisa performance, Actuacion, un tiki movecion tambe. Nos tabata haña chance di traha diferente obra teatral, presenta, presenta pa scolnan. Anto mayoria ta obranan cu tin un, como ta bisa, un un toke social tambe na dje. Ke men di cu ta manera. Ya, empoderá, pa empoderá hóben, hubentut foral. Pues esei ta lokual ku nos tabata hasi mas tantu na La Tentashon, anto e tabata sirbi tambe komo un skol di preparashon pa si bo kier a bai sigui studia arte afó. Anto esei bo a hasi tambe? Si, mi a logra bai, mi no a finalis'é si, pero mi a logra bai si na mbo Theaterschool na Rotterdam, Anto despues Acteerschool Rotterdam. No tin un otro, esaki ta un produccion cu mo a participa den dje. Tin un otro cu nos ta mane sinta den riba stoel ban di otro asina aki. Sa si bo ta mira e. Esai? No, net un otro. Esaki tambe ta un un obra e ta esaki. Esaki ta manera. Conta nos esei. Esaki ta na school di teater. di aktuashon, Acteerschool Rotterdam. Manera akinan nos ta bezig ku mi ta kere oefeningnan ku nos ta haña pa manera traha riba bo konsentrashon, bo ekspreshon, ku tipo di kosnan asina. Eseinan ta lokual ku nos tabata siña na skol. Teksto tambe, analisá bo teksto, bo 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 artikulashon, diferente kosnan pa yuda bo den bo presentashon riba den un obra teatral. Sí. Nos por mira tambe un un pida di bo obranan òf no a Mi manda? tin potret einan Ah, sí, potrets. Laga nos wak. pero m'a manda link tambe di sierto esenanan di sierto kosnan ku m'a aktua den tambe sí, ku kisas nos por pasa. Pero manera e dos potretnan ku el a pone awor ei ta di dos Produccion cu mi a actua den dje, anto cu nos tabata pasa na scolnan. Si, manera esaki ta un di nan backspace e yama. Anto nos tabata vooral pa grupo di scolnan na Hulanda tabata bin wak e presentacion. Esaki ta un otro tambe cu tabata bay over di bullying, di tentamento. Anto e ta e tabata un obra hopi great pasobra klasnan of scolnan cu bin wak e, dado momento Ora nos ta aktuando e e obra tin un moderadó ku ta inter komo ta bisa tin interakshon ku e públiko anto e por pone e obra na pousa. Anto e por pone e obra na pousa anto e por puntra e hóbennan ku ta wakiendo e obra oke kiko abo lo hasi otro òf kon abo lo hasié anto lèterlik por a bini un hóben di den den públiko Por a bini den e obra, anto participa wak si e por cambia e situacion dje escena. Great, aha. Si. Asina. E kon tabata yama e obra ei? E obra ei tabata yama Wat doe jij? Kiko abo lo hasi? Ah. E tabata echt bai over di Bullying. tent, juist, Si, bullying si, ke si. esena. Hopi bon. I kua mas lo ta tin Bertie ta actua den nan? Mm, mi a Bo mustra. menciona e. Big en Mac tambe Big and m'a Mac. Ah, m'a sí. actua un escena den dje. M'a a actua den un cu yama Bang Song Wing. Esey ta pret pasobra nos tabata ta hobennan di diferente background. Ke men di bo ta tin Antiano, bo ta tin Surnameño, bo ta tin Africano, pero bo ta tin Koreano tambe. Anto hunto nos a traha un un obra cu nos a presenta na un festival cu yama It's On Festival. Ah. Esei tambe ta ta un gremio, no tin por traha esei, pero mane e típico esei, mas tantu esaki ta un short film ku nos a traha pa partisipá kuné na Hulanda, 48 Hour Film Festival. E tin, e ta pa, e tin. The rich remains wealthy while the poor suffers a vicious circle of poverty. When you own the whole board, the whole game ends. Take this guy, for example. He literally grew up with a silver spoon up his tush. Mommy and daddy gave him everything he ever wanted, including the title of CEO of a major corporate company. What they don't tell you is that the whole company is built off of They make people invest in made-up projects and disappear into the black market. Disappear into the black market, into the black market with their money. It's because of these thugs I'm my own CEO. Tell me this. Is it stealing if I took what wasn't yours in the first place? The thrill, the rush, the tingling. Goosebumps. My fingertip touching the untouchable. The fear of the moment. I, I, I could have done it behind my computer on the black market, but it, it wouldn't have been enough. It wouldn't have felt personal. I'm gambling my freedom to free society. Everybody can be a millionaire. The money's equally divided. you got for me? Not much. We've been after this guy for two years now. We don't even know what he looks like. You better give me something. You know what I'm capable of. Apparently not much if you can find the guy within two years. What you say? Nothing. Nothing. Look, all I know is he's been doing some underground dark web things. English, Billy. The dark web. God. Basically, you do business under the radar of the government. Prostitution, drugs, firearms. Yeah, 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 anything. yeah, yeah. Okay, so then track him down. Track his account down. Do something. What do you think I've been doing? Look, all I know is his initials are RH. But I will get him. I'm close. I will get him. How? Yeah, look, I've set some digital traps for him on the web. So, you know, basically I'll get him down like it. Okay. Basically, it's a game of chess. I've set traps over on the web, and when he comes, he makes a mistake, I got him. I'm almost onto him. I'll text you any info I got as soon as I got it. Okay? Can I go back now, please? Thank you. You better text me. Now I know where to find you. Apparently, you can't even find the guy within two years. Are you gonna find me? I doubt that. I doubt that. It is easy when you can hack the system, but it's beautiful when you can do it for a greater cause. Yo, talk to me. Hey, where you at? Hello there, partner. How are you? How are you doing? Did you sleep well? I mean, come on, man. Look, I ain't got time for this. Where are you? I'm on my way to you, actually, to the park. You know, you should have met me there an hour ago. I already spoke to Billy, but I gotta leave and I'll text you, all right? Just hurry up. Okay. Yeah. Are you smoking again? I'll be there. Bye. I'll see you soon, okay? Nos a mira un bida di e pelicula. El a participa, bo a bisa mi, na e 48 ora. Si, di Rotterdam, si mi no ta era na aña 2017 esey ta. Hopi den pasa. Si, si, si. So ta algun añanan aki nos ta tende cu Boneiru ta participa. Ta participa. Si, mi sa ta kita e prome aña cu Boneiru a cuminsa participa, pero ami mes a participa na Boneiru si na 2023, si mi no ta era. Hunto cu Outreach Foundation tambe haci esey. Si, nos a traha un pelicula, ami, Sandion, Calvin, si, te ya nos a gana, nos a bay Portugal participa na un film festival, un experiencia hopi great mes. Si, no? E aña aki tambe nan a haci algo. Corecto. Tambe nan nan a bay segun mi Seattle e nan a bay e aña aki. Tur aña tini? Tur aña e ta, si. Anto e ganadornan di cada, pasobra e 48 hours si mi no ta era, ta tuma lugar na diferente ciudad, diferente city rond mundo. Anto e miyonan, e ganadornan di cada un city ta bay un film festival y ora bay competi cu otro riba un, ban bisa, international level e ora ey nan tur ta bin hunto, pero henter e e festival ta combina cu workshopsnan, bo ta haya tayernan di diferente filmmakersnan grandi keseynan, anto ya e ta algo e ta e experiencia hopi great si. Hopi bon experiencia tambe. Sigur. Y estando na Boneiru awor aki, kico mas Bertie ta haci? Eigenlijk lokual ku mi ta purba hasi, mi ta purba di kombiná arte òf kreatividat ku trabou sosial. Dor ku bibando na Hulanda, M'a studia i traha un tiki tambe den área sosial ku foral hóbennan ku ku tin problema ku komportashon keseinan òf hóbennan ku no por sigui enseñansa regular. Anto mi ta purba di kombiná e parti di mi talento kreativo huntu ku e abilidat di guia sosial. Anto traha sea ku ta produkshon òf kontenido pa media sosial òf evento ku hóben por partisipá na dje. Pero gewoon purbando di mezcla e e creatividad, e arte cu e parti social. Esey eigenlijk ta locual cu mi ta haciendo, si. Mi a mira bo tambe laatst aki tabata entrevista of ta filma. Si, mi tin, si, mi ta laatstonan aki hunto cu Energia TV tin ora mi sa mi sa presenta Noticia of entrevista hende durante di evento ke eseinan. Anto gewoon un oportunidad ke presenta. Anto si mi a dal bai kuné gewoon. Anto ya mi ta kere hasiendo kosnan asini tambe mi ta spera no ku mi ke ta un role model pa niun hoben lantando pero mi ta spera ku kisas Tin hoben ku por mira ku esei tambe ta un opshon. Paso ya, lantando, kresiendo, ami tampoko no semper mi por a mira manera ey no e kos ei ta un algu ku mi por mi por bai bira. Tipo di kosnan ei ta pa sierto tipo di hende so òf ku hende ku un sierto aspekto so. Pero mi ta kere ami si hobennan por lanta mira ami manera ku mi ta ku mi ku mi tatuahenan ku konei. Bo por hacié pero ta basta cu bo ke. Ke mende un ta solamente cierto cos, cierto opcion so bo tin pa bo bira. Si bo por usa bo habilidad cu bo bo talento anto bo ke algo tin mas opcion cu bo por scoge p'e. Dus. Wel, y conversando cu bo, mirando bo presentacion den e pelicula, bo a sigui canta tambe? Bo a haña oportunidad di canta of a graba un pieza? Mi ta kere e parti di di cantamentu, e parti musical semper ta ta algo cu mi ta ta gusta pero mi ta ta of stima pero mas riba un nivel di di hobby. Anto fe dia cu mi a bay mas den e parti di arte y theater keseynan, ma. Fall in love kesey un tiki mas tantu anto mi ta hasi esey ku mas pashon. Dus mi ta purba gewoon riba sintimentu pa wak kiko ta e prome kos ku mi ta skohe pa hasi anto happens to be ku mayoria bia e ta ok krea krea un produkshon òf krea un programa òf algu dus mi ta mi ta gewoon sigui riba e instinto ey. Si cierto momento bini den mi caminda pa manera ok skibi un cantica, composita algo of haci algo mi ta hacié, pero no necesariamente cu mi ta mir'é como ah no mi tin un carera musical of mester tin un carera musical, e ta parti di e totalidad di e creatividad. Awor un otro pregunta, ultimamente pasobra no no a tende bo tabata na Jong Bonaire. Sí. Kiko bo tarea ta ta einan? Sí, e manera na Jong Bonaire mi por kohe e ehempel di lokual ku mi ta bisa Emma di kombiná e parti di kreatividat ku trabou sosial. Produsí un podcast últimamente huntu ku nan ku yama Bida Master for Life. Bida Master ta un un aktividat ku tabata ku ta forma parti di nan programa kaba diariamente, pero Nan ta ke reach mas hoben ku no ta biniendo Young Bonaire tambe. Dus e ora ei nos a produsí un podcast na un manera kreativo ku e hobennan ta bin papia di diferente tópiko anto poner ponele online keseinan. Pero tambe mi ta krea kontenido sosial ku nan, hasi entrevista durante di diferente tópiko ku nan, laga nan mes presentá sierto kosnan kòrtiku pa bai riba social media anto tòg ku un aspekto sosial na dje. Pa logra Hopi kuné. Kon bo laga? Mi ta kere e e e kos mas grandi ku bo por logra ta pa tòg trese un chispa seka e hóbennan tòg pa manera ey mira ku ok ku mi ku mi talento kreativo tambe mi por logra hasi algu. Bo ta mira ku tin hóbennan ku a sigui den e parti di vlog ke men di graba nan videonan ta mas presente visibel riba media sosial pero usando nan visibilidat pa Bai mas leu den bida. Tin sierto di nan ku mi ta mira ta aktua den short filmsnan. Tin otro mucha hòmber ku tambe a forma parti di e podcast. El a splika kon e ta tin deseo di. bira un piloot, el a logra haña un un scholarship na Falki Aviation. Des tipo di kosnan chikito asina ei ta di nifikashon grandi. No nesesariamente semper e mester ta den un forma di ta bo sa ku un públiko òf premio, pero tin ora e simia ku bo planta pa bo mir'é kuminsá krese, esei a kaba ta un éksito grandi. Hopi bon. I mi no sa bo a bisa mi bo a manda algun potret of ta video. Tin algo mas of nos a mira tur caba? No, mi ta kere e parti, mi a manda un videoclip tambe, paso den e parti di urban tambe, manera mi bisa Emma, e muziek semper ta ta gewoon manera un hobby, dus ta tin un temporada tambe ku mi ta ta bezig un tiki den e parti urban, mi ta kòrda un hopi tempu pasá na Boneiru ami ku un amigu di mi. Dos amigu di mi amigu Robert Frans huntu ku Surty Mercera nos tabata na kas gewoon graba ku mane mic nan pa bo skype kuné nan. Tipo di mic nan nos mes purba di hinka nos kos den otro gayon anto graba ku un kamera gewoon di saka potret ku Robert tabata kue kuchi kuchi di su tata di kriansa ku tipo di kos ei anto nos a graba un videoclip den Rincon. Anto mi ta mi ta kere a pas'é gewoon, anto despues mi ta laga mustra un videoclip ku mi a traha despues ku mi a sigui den Kon ku a Amor di Kaya, si. Amor di Kaya. Si. Laga nos ban mir'é. Amor di Kaya. 2008, yeah, yeah, still going strong, sa caba, waya bagas ras. Yeah, yeah, you know. Amor di kaya dushi mi ta sinti pa bo Bo sa bo mon ku nunka lo mi lubida bo Lo mi bandona bo, lo mi laga bo Bo sa bon bon, amor di kaya mi tin pa bo Amor di kaya dushi mi ta sinti pa bo Bo sa bo mon ku nunka lo mi lubida bo Lo mi bandona bo, lo mi laga bo Bo sa bon bon, amor di kaya mi tin pa bo Street love, amor di kaya si ta duru Dushi kiko ku pasa, nos amor lo keda puru Mi stima ku tu siguransa, dushi no wòri ku nada Maske kiko ku pasa, dushi wak pa bo no drenta den ansha Bo sa kaba, bèk di rasta, kla pará den bo banda Mi bida mi ta sakrifiká, pasobra ku bo mi ke ta Bo amor mi ta apresiá, dushi nunka no entregá Paso bo sa komo amor di kaya mi tin pa bo ma yo Amor di kaya dushi mi ta sinti pa bo Bo sa bo mon ku nunka lo mi lubidá bo No mi bandoná bo, no mi laga bo Bo sa bon bon, amor di kaya mi tin pa bo Amor di kaya dushi mi ta sinti pa bo Bo sa bon bon ku nunka lo mi lubidá bo No mi bandoná bo, no mi laga bo Bo sa bon bon, amor di kaya mi tin pa bo. Dushi basilá den hamaca, wak e nubianan ta pasa Pensando riba nos, sinta den kaya Dushi karisiá bo. Poko poko nos dos sita wak bahada di solo Tusha monte kaya ta ku el Basila riba un dje Mami mi ta pidi bo pa nos no keda fiel Ta ki dia bo ke bisa mi bo stima mi Mi sa ku Señor Dios esun bo por yuda mi. Amor rof, amor grof, amor cruel Amor tof, pero prof, tantu na fiel Lushi, amor di kaya mi ta sinti pa bo Bo sa bo mo ku nunka mi bo lubida bo Ma yega aserka bo Bo debo mi ku sabu Splika bo ku ta amor di kaya mi ke entrega bo Amor berdadero dushi, amor sinsero Bo sa bo kon ku ta di bèrdat ami ke bo Amor di kaya dushi mi ta sinti pa bo Bo sa bo mon ku nunka lo mi lubida bo Lo mi bandona bo, lo mi laga bo Bo sa bon bon, amor di kaya mi tin pa bo Amor di kaya dushi mi ta sinti pa bo Bo sa bo mon ku nunka lo mi lubida bo Lo mi bandona bo. Lo mi laga ku bo sa bo bon Amor di kaya mi tin pa bo. Sea, y twice, 2008, Street love, Amor di kaya, sea. DJ Doll Production. DJ Doll. Sí. Saludo pa mi brother na Robert Frans Surti Mercera. Leuk. Anto asina ei e Sí, asina lo kuminsá ke men di e ta ègt komienso komienso for di nada gewoon ku nos no ta tin e rekursonan pa nos traha kosnan riba kalidat pero. Gewoon nos a, voluntad ta tei yes, gewoon nos a en dicidí di, di kuminsá. Anto Great, despues dje sei tiki tiki bo ta, bo ta topa hende riba bo kaminda ku ta nifiká pa bo i duna bo oportunidatnan. Sí. Anto si mi bai menshoná nan, nan ta, nan ta muchu pa mi menshoná, pero nan ta hopi. Mi ta ègt gradisí nan kada un te dia djawe. Anto, no, pero esei ta e komienso. Anto, mi por mustra bosan algu tambe ku despues Kon a kon kon a desaroyá. bai, pa bo Awèl, mira e diferensha. nos te mira e diferensha awor, kon el a bira. Esun, mi skibi den, mi skibi den email un otro produkshon urban, mi ta kere. Ah, Erwin mester tambe ta, no? Videoclip. Want na nos ta turiste. Ja, sí, sí. Ah, ah, bo. Kiame Minta bin bek. Minta, minta bin. Minta bin bek, aha. Kijk, die temporada ku mi tabata na Hulanda, mi a trae. Uh, oyentenan i tambe esnan na kas ku ta mir, uh, sigui nos via plataformanan visual, nos ta kombersando ku Bertie Komproe. Di mama boneriano anto su papa ta di Kòrsou. Mientras tanto Boris ta buskando e loke ku Bertie a manda p'e. Nos ta, e ta kla awa? Si, bon. Bo canta cuenta y mi ta bin bek. Sí, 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 Pero sí, sí, awor sí, kico sí. ora bo ta mira bo ta wak e e proceso con tur a bay, e Correcto, dulzura correcto. con bo ta bunita pa bo mira y tambe pa bo mes goza, no? Awe nos a combersa asina tanto Mi tin cu bay gradici nos sponsornan y djis nos ta bek. Bon. Nos ta conversando cu Bertie Komprue den Conversando cu Emma awe riba djamas. Xerox, Obersi Electronics, nan ta ofresé luna aki un printer di koló blanku ku pretu multifunshonal C235. Einan bo ta bai na el Obersi Electronics, anto nan ta duna bo un prueba. Esei ta keda na Kaya Grandi 72D i nan tin Un printer C dos 35 pa oficina di cas, anto e posibilidadnan pa saca copia, scan, fax, automatic document feeder, scan pa email, usb, desktop. Masha simpel mes. Yama nan na 717 8741, Xerox Obersi Electronics. Anto no lubida ora bo cumpra e machine aki bo ta haya un caha di. Papel pa saka fotokopie of pa printer, anto e ta un papel outentiko original marka Xerox. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, land and sea ku nan tomato òf mushroom sauce. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu, anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chèfkòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Danki na Nos Trea, Mama Mel Restaurant, Obersi Electronics, Xerox y asina pa nos programa sigui tur siman riba djamars. Nos ta kombersando ku Bertie Komprue i nunka mi tabata sa di tantu kos ku Bertie ta envolví den dje. Anto el a hunga tambe den Big Mac aki na Boneiru, tòg? Big and Mac. Big and Mac. Sí, sí, sí. Big Mac, Big Mac. Mi ta pensa riba kome kaba, mi gusta kome. Ata mi a duna twin, ata ata kon bai ke kabrito tei tei tei. Nos ta warda bo. Sí, Big and Mac ta un seri. Ata la gusta. Big and Mac ta e seri ku ta pasa ki nan um, sí ku David, David ta traha tòg, David Sí, Martinez. David, yes. Um, sí, un seri mi ta kere ta basta un par di tem temporada tin kaba. Segun mi ta di tres temporada esaki ta ta. Por ta. Anto, sí, e ta, anto ulti den ultimo temporada el a pidi mi pa hasi un guest appearance, anto mi a hunga den Algun esena di Bek en Mek tambe. David tambe a keda di bin den programa aki. Sí, no? Sí, sí. Nos a wak mira un bida. No Bek Mek, sí, Bek en Mek. Ai, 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 tremendo. Hasta hari un tiki. Bisa no papia. Manera bo mes ta mira e no sa. 2015. 2015. Boso ta sigur ku boso ke divorsiá? Mas ku klaro, sigur. Ya si ami ta tin un eskoho, si ami por a kis, ami lo keda kasá. Kon asina? Mi ta kere bo tambe ta komprondé ku ainda mi stima Gina ègt hopi mes. Mira aki, bo sa bon bon kiko bo a hasi. Ai Gina, ban serio, bo no a ni sikiera na mi chèns pa drecha ko tampoko, tòg? Bo tambe mester eerlijk ku Nancy, Gina, ban serio. Eerlijk? Eerlijk biniendo for di abo? Gina, nos por fix e koki, eh? Fix kiko? Gina, si nos ke, nos por drecha e. Ma atende. Fix. Fix. Claro, bo por fix si. E cara sin hueso cu bo tin ei. Esey bo tin fix. Awel, Gina, ta kiko bo ke di mi anto, Gina? Awor aki nada. Pasobra hasta bo rosea na mi pesadia. Mi por haña pen? Gina. Gina. Gina, please, Gina. Kita bo man. Ey, ey, e koki. Ha, bo por kita bo man? Hala. Tuma, firma. Firma e papelnan aki pa no bai. Tende mi, Gina, tende mi, stima bo, bo mira, bo ta kere ta por laat mi. Tende ki, bo a perde e privilegio ey kaba. Awor aki bo tin mag bai sigui atende ke porkeria ku bo tin ei. Abo por bai sigui atende ku Johan numa? Ki bo kere mi sa? Ki bo ta hasi kinan? Kuantu ku bo bo kontesta mi app nan? Gina, masha dia mi ta app bo, bo no ta kontesta mi. Pero caramba, n ta pensei no m'a block bo? Gina, un bon siman, un bon dia no ta kita nada fo'i bo to. Tene kita pensei m'a block bo pasobra mi no ke tende di bo. Laga mi na pas. Gina, bo ke bisa mi tur. Laga mi na pas. Tur e ainan ku nos tin huntu bo ta tira afó asina? Tene ki ami no a tira nada afó, ta abo a tira nan afó. Gina, fe dia ke gai Johanna a bini. Sala tras ruman. Ki falta bo ruman? Ta bon? Ami ta bon. What's up ruman? Gai ta e joke bo ta gai? Ruman wak, esaki ta mi moen awoki. Bo a pensa ki ta lastu bia ku mi wak bo bani dje. Ruman bo se homonan ki te bo ta pretende ku e kens. Ruman ku of sin nan purba algu no. Brother, paso e homonan ki ta ku bo tin boka grandi wak. Ruman loke sea bo ke bo bisa ruman. Aki bo no ta yega mas. No mi sa un koko bo komo den mi hoy bon. Bo por pensa kiko bo ke, bo por papia ki bo ke, bo por hasi ki bo ke, pero djina su kurason, aki papa, aki. Payaso. Hola. Bon? Ami ta bon. Ay, ay, oh. Ya ni sigui mira mas. Ay, ay. Sí, ko kantami di e actuacion den e pelicula. Sí, no, disfruta, m'a disfruta, enjoy pa hacié. Gewoon, mi ta kere tur ora ku mi haña chance pa sea actua of presenta of haci algo asina ei, ta gewoon ku hopi smak, hopi pasion, anto En mi ta echt enjoy di dje tambe. Y nos por sigui conversa bai pero Horas. si Sí. pero lastima cu ta un par di minuut a keda nos. Correcto, correcto. Con bo por anima nos hobennan pa haci algo? Laga nos bisa never ma kita fo'i caya. Mi ta kere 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 den bo mes gewoon, kere den bo mes anto no pensa ku paso bo ta bini for di un sierto situashon ku abo no meresé di hasi sierto kos. Paso no tin un un un. un stempel butá pa ken si por hasi òf ken no. Si abo ta sinti ku bo tin e abilidat òf si Dios ta bendishoná bo ku e abilidat pa hasi sierto kos, nunka no sinti ku, ah no, pasobra mi ta bin for di un situashon ménos òf for di un famia ménos òf pasobra mi tin mi ta zita eruit tal manera ami no por hasi tal kos. No, gewoon durf di dal e Kere den stapnan, bo mes. juist, kere den bo mes, durf di dal e stapnan tiki tiki. Bo tin ku sakrifiká sierto kos, sí. No esta kla pa sakrifiká, laga sierto kos, invertí den e soño ku bo tin. Bo tin. Sí. Sí. Bai pa bo soño. Korekto. Bai pa bo meta. Asina nos kombersashon awe huntu ku Bertie. Mi ta gradisí bo ku bo a tuma e oportunidat di bini. Semper na órden. Sí. Anto mi ta deseá bo tambe tur klase di éksito. Den bo den futuro y den lokenan cu bo ta haci y hala un par di hobennan pa sigui den mesun pasonan. Mi tambe ta gradici Emma, anto mi ta desea Emma tambe tur clase di determinacion, forsa y exito pa sigui cu e trabou cu Emma tin años ta haci pa por inspira y motiva tanto hobennan como adultonan pa por balora e Parti di arte, kultura, kreatividat i talento. Masha danki. Na orde. Hopi danki i ta un palabra di estímulo pa nos sigui. Sigur ku si. No wak si nos a bira grandi, No. sigui bai. Sigui Te te ora ku un kaminda por ku un mas. por mas. Duna tur ku tin. Tin ora mi ta haña un nan ta desanimá bo sa stop kiko nan ku kiko. No, mi ta sigui. Korekto. Anto tur kos mester tin un trayektoria. Korekto. Anto mi ta agradesido ku nos tin Tutti Frutti pa 32 aña. Korekto. Master Masha Emma. danki. Oyentenan, masha masha danki ku a sigui nos i un invitashon pa otro siman den mesun ora, seis or, Kombersando ku Emma. Te otro siman ku Dios ke.